duit, is mise Jenny agus tá mé anseo i mo teach i mBaile Átha Cliath. Inniu beidh mé ag taispeáint conas abs a fáil. An trealamh a bheidh mé ag úsáid ná mata ióga amháin. Déanann mé an aclaíocht seo uair amháin gach lá chun a bheith aclaí. Is aoibhinn liom an aclaíocht seo mar tá sé éasca agus tugann sé torthaí iontacha. Tá súil agam go taitníonn an físeán leat. Ar aghaidh linn! Don chéad cheann, liúigh do dhroim, ardaigh do chosa, buail le bos taobh thiar do chosa, cuir do chosa síos agus ansin arís ar feadh 30 soicind. An chéad cheann eile ná luí ar do dhroim, bheir do chosa suas agus ansin iad a ísliú go dtí go mbeidh siad chomh diamhair leis an talamh, agus déan arís ar feadh 30 soicind iad. An chéad cheann eile ná luí ar do bholg, tú féin a bhrú suas le do lámha, cuir do chos chlé suas go dtí d'uillinn chlé agus ansin cuir do chos deas suas go dtí d'uillinn deas. Agus déan arís ar feadh 30 soicind. Lig do scíth anois ar feadh 10 soicind. An ceathrú ceann a déanfaidh mé ná luí ar do bholg, bhrú tú féin suas le do lámha, ansin tabhair do ghlúin isteach chomh gar don uillinn os cionn agus is féidir agus déan arís ar feadh 30 soicind. Ag bogadh go dtí an chéad cheann eile suigh síos ar do bhun, tóg do chosa suas beagainín agus ansin cas do chorp ar chlé agus ansin ar dheas le do chuid lámha freisin agus déan arís ar feadh 30 soicind. An séú ceann a déanfaidh mé ná suí síos ar do bhun, tabhair do chosa isteach, bheir do chosa amach agus déan arís ar feadh 30 soicind. Lig do scíth anois ar feadh 10 soicind. An seachtú ceann a déanfaidh mé ná suí síos ar do bhun, ardaigh do chosa beagán agus ansin bog do chuid lámha suas agus síos, agus déan arís ar feadh 30 soicind. An t-ochtú ceann a déanfaidh mé ná luí ar do dhroim, tóg do chosa suas beagainín, Ansin, ardaigh do chorp chun go déanann do dhá lámha teagmháil le do ghlúin, agus déan arís ar feadh 30 soicind. An naoú ceann a déanfaidh mé ná luí ar do bholg. Brú tú féin suas le do lámha agus fan san áit seo ar feadh 30 soicind. Lig do scíth anois ar feadh 10 soicind. An deichiú ceann a déanfaidh mé ná luí ar do dhroim, tóg do chosa suas beagnín agus déan teagmháil le do lámh chlé agus do chos chlé. Ansin, déan teagmháil le do lámh deas agus do chos deas, agus déan arís ar feadh 30 soicind. An t-aonú ceann déag a déanfaidh mé ná luí ar do dhroim, ansin cos amháin a thabhairt isteach agus ceann eile a bhrú amach, mar atá tú ag rothaíocht ar rothar, agus déan arís ar feadh 30 soicind. An dara ceann déag a déanfaidh mé ná luí ar do dhroim, ardaigh do chosa chun iad a dhéanamh díreach, déan teagmháil le do ghlúin dhá uair ansin luí síos agus déan arís ar feadh 30 soicind. Anois fuarú beagán. Tá súil agam gur thuig tú na treoracha. Tacaíocht do na matáin sa bholg. Tá súil agam beidh tú torthaí iontacha ón aclaíocht seo freisin. Ná déan dearmad na haclaíocht seo a déanamh i gceart agus tá súil agam gur taitníonn mo físeán leat. Slán!